Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Satu 21 hari bulan 12 begulai enggau aku Stephanie Jeffrey. Empat buah sekula di Baram diripotka agi ampuh udah bekau ikas ai majak niki kenyau ari pagi tadi. Pemesai Penyaga Pengelikun Orang Periman Pelilih Miri, Kapten APM Usman Harto ba sebengkah penerang madahka sekula tu iya nya SK Long Linai, SK Sungai Bung, SK Benawa enggau SMK Tutuh Apuh. Kampung Melinau enggau Kampung Batu Bungan ke dipegai Opis Pelilih Mit Mulu mega ampuh ba penalam 0.30 meter nyentukka 0.609 meter. Naka kediatu gaya hari ba kanan endur nya diripotka manah lalu ai ba sekeda kanan endur nya udah nyau surut. Berebak enggau nya, Kepala ba Opis Bomba Malaysia Zon Miri, Lau Poh Kiong madahka, unit bilun bomba udah nganjung 85 bungkus barang pemakai ti bekejang ari Marudi ke Mulu ngagai sida ke tasah urung pukul 10 pagi tadi. Sida di pelilih mit Mulu ti kena laban penusah bah nya mega enda ulih mindah bebelika barang ketegal ai sungai pasang raya sereta bederas. Iya madahka pengawa matau ari langit majak dipejalaika di Long Atip, Long Bemang, Long Panai enggau di sepemanjai Sungai Baram nuju ke Marudi. Komiti Penjaga Penusah Menua Sarawak JPBN ba penerang ninting hari madahka sehari tu nadai kes positif COVID-19 ngujungka penyampau kes positif di Sarawak mengkang 1090. Berebak enggau nya, bisi tiga iti kes sudah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital sehari tu, iya nya dua ari Sepital Besai Sarawak enggau siti ari Sepital Bintulu. 21 iti kes agi dipansik PUI enggau nadai kes PUI nganti pemutus ari Makmal. Berebak enggau nya, JPBN madahka Pelilih Serian betukar status Sari Kuning ngagai Gadung sepengudah nadai ngerikodka kes berampit dalam menua dalam kandang 14 hari ke udah. Pelilih Sibu enggau Kuching mengkang status kuning udah bekau ngerikodka tiga iti kes berampit dalam menua nya dua di Sibu enggau siti di Kuching dalam timpuh 14 hari ke udah lalu 36 bengkah pelilih bukai agi ba zon gadung. Opis Menteri Arus Penyambung enggau Multimedia udah bejalaika mayuh bengkah inisiatif dikena meransang orang dagang mikro sereta dagang mit enggau jelan pemesai PKS bekenaka teknologi digital baka aplikasi e-dagang. Menteri iya Datuk Saifuddin Abdullah madah sebagi ari inisiatif ti dipejalaika iya nya program e-usahawan ti belajar ngena online. Datuk Saifuddin madahka program e-usahawan tu meri penau pasal dagang digital ngagai orang dagang dikena nambahka penatai pemisi, ngelakuka barang sereta nambahka asil jual. Servis e-dagang setempat mega dipejalaika kena mantu orang dagang di menua pesisir ngena dagang digital nyengkaum meri penyanding penemu sereta bantu sukung ngagai raban tu. Taja pia, pengelikun cyber mengkang dikemerat dikena nyeliah orang dagang tauka mensia mayuh ari ti kena tipu. Datuk Saifuddin mansur jaku tu lebuh ti nyaut tanya ari Senator Ismail Yusof ba Dewan Rakyat. Pengawa ti numbuhka Kaunsil Presiden Perikatan Nasional ti sama deka dipasuk bala Presiden Parti ari Gabungan Parti Sarawak, GPS, deka meri penguntung ngagai menua Sarawak. Sekretari Jeneral JPS Datuk Seri Sri Alexander Nanta Linggi madahka pengawa ti numbuhka Kaunsil Presiden nya deka nentuka bala pengari parti politik Sarawak nemu utai ke dilanggur Perintah Perikatan Nasional. Penumbuh kaunsil tu mega meri peluang ngagai bala-bala pengari GPS berandau enggau bala kaban kaunsil nya ke bukai sereta nerangka penemu sida pasal sebarang pemutus penemu ari perintah. GPS will also have the opportunity to express our opinions. Yeah, if we agree on something, we will say we agree, and if we don't agree, then that is a good forum for us to say no, we disagree. So there's a lot of benefit to be together in the Presidential Council. Datuk Seri Alexander mansutka jaku tu udah ti ngulu pengerami makai lemai begulai enggau Gerempung Pengelantang Nangga Entawau di Kapit. Pengerami tu diatur dikena meri terima kasih ngagai Datuk Seri Alexander ke mega Kaban Parlimen Kapit ti udah mantu orang ba menua nya ngulihka bayar pampas ke tanah sida ti kena ambi endur ngaga hidro baleh. 34 buah ruang bilik ari Rumah Panjai Rantai Sedin di Nanga Sepetai Kapit udah nerima RM200,000 dikena ngadu ke teres bukit ba belakang rumah panjai nya. Agih belanja nya diberi Kaban Parlimen Kapit ke mega Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi ti datai ngabas tanah tusur ke nyadi ba kandang rumah panjai nya. Sememangnya kita akan buat apa pemotongan yang bukit di belakang rumah ini. Mungkin akan menelan belanja tak kurang dari 100,000 lagi lah untuk kita buat memastikan keselamatan rumah ini nanti. Kita gunakan apa bentuk yang bagaimana yang sesuai lah. Kita akan berhubung dengan pihak teknikal. Itu mungkin JKR boleh membantu bagaimana kita nak buat apa kata bentuknya nanti. Datuk Alexander udah minta Opis Kereja Raya nyediaka riput sereta bejalaika pansik dikena nentuka pengelikun bukit sereta merambu pengawa dikena mutarka penanggul nya. Berebak enggau nya, Tuai Rumah Rantai Sedin beterima kasih ke projek nya laban penusah tu ngujungka orang ba rumah panjai berasai irau ngenang reta tengkira enggau nyawa sida. Sekali ujan balat balat musin nyu tengkujuh tu runtuh. Runtuh keterubah nya ngebal ke dinding. Udah nya ambih, udah nya runtuh baru dua kali runtuh. Runtuh ketiga iya nya last amat meri. Ba penemuai tu, Datuk Seri Alexander madahka agi belanja tambah RM68,000 deka disediaka kena nyeruri rumah panjai nya sereta RM5,000 ngagai Biro Raban Indu Rumah Panjai nya. 25 bengkah projek sekula ke terjanggal di serata Malaysia patut ditampung baru enggau jampat. Menteri Kanan Pelajar Doktor Radzi Jidin madahka tu dikena nentuka projek ke udah lama terjanggal nya ulih tembu sereta nyediaka ari ti rugi besai ketegal sekeda bengunan ke digaga sebedau tu nyau udah jai. Doktor Radzi madahka sida deka bejalaika pansik ba sekula nya kelimpah hari dulu agi nyerurik sekula enggau lengkas ke alai opis menteri deka nentuka tiap bengkah projek ulih tembu nitihka timpuh ke udah ditetapka sereta maduka bala kontraktor ti betul sereta sikar. Nadai sebarang peminta niki ke penyampau yuran ari Palan Pelajar Tinggi Luar IPTS dikemendarka kenyau ari 1 ari bulan 6 nyentuk ke sehari tu. Menteri iya Datuk Doktor Noraini Ahmad madahka tu dikena nentuka pengelantang bala nembiak enggau akses ba pelajar tinggi mengkang dijaga sereta nentuka IPTS seruran besemekih. IPTS ke dipegai Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta 1996 sereta dipejalaika Opis Kompeni Malaysia SSM ngembuan Opis Direktor Kompeni Kediri Empu. Nya alai, pengawa nentuka penyampau bayar yuran IPTS deka bepanggai ba Opis Direktor Kompeni ti belalauka penyampau ke dikemendar Opis Menteri Pelajar Tinggi. Iya mansutka jaku tu lebuh ti nyaut tanya Senator Dato Sri S. Vel Pari ba Dewan Negara sehari tu tadi ti deka nemu pasal penyampau universiti perintah enggau luar ti udah ngurang tauka nginsil sebagi ari yuran berindik ari pengerekai Covid 19 enggau atur mindah betagang timpuh ngenyuman PKPP. Datuk Doktor Noraini madahka semua universiti perintah udah ngurangka penyampau yuran abis nadai 15% bagi semester kedua sesi akademik 2019-2020 enggau semester pertama sesi akademik 2020-2021 udah ti berundingka gaya belanja perintah enggau universiti perintah. Iya madahka 523,318 iku pelajar universiti perintah di serata Malaysia bulih penguntung ari atur nya lalu atur ke sama mega deka diteruska ba semua universiti perintah ke bagi semester pertama sesi 2020-2021. Penyampau kes orang bebadi nyawa ba penusah jalai alun di bagi menua Serian ke taun tu ti majak nurun patut ditan udah pengekai Covid-19 nadai agi ila. Menteri Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Datuk Amar Michael Manyin Jawong madahka penyampau nya nurun 43.7% nya 18 iti kes enti dibanding ke 32 iti kes ba timpuh ke sama ba taun siti tu kemari berindik ari atur mindah betagang ketegal pengekai Covid-19. Datuk Amar Michael Manyin ngarapka pengerekai igi penyakit nya ngiri pemereti ati ngagai mensia mayuh pasal seruran nyaga pengelikun diri lalu ukai semina ngena pengawa ngatur kimpin pengelikun ninting musin pengerami. Iya mansutka jaku tu lebuh ti bejadi Kimpin Pengelikun Jalai Alun Tikas Menua Sarawak di Serian. Nitihka statistik PDRM, bagi menua Serian ngerikutka 340 iti kes penusah jalai alun ba taun 2019 ke alai nurun ngagai 255 iti kes tauka 25% ba taun tu. Lalu jalai ke suah alai penusah tu nyadi iya nya Simpang Kerait, Jalai Kuching Sri Aman, Kampung Lintang Baru, Panchor, Jalai Kuching Serian enggau Simpang Gedong, Jalai Kuching Sri Aman. Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Main Sarawak deka majak bejalaika mayuh bengkah program dikena ngangkatka raban nembiak di menua tu. Menteri iya Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pemansang raban nembiak beguna bendar dikena nempa bala tuai ke jemah ila. Datuk Abdul Karim masuk ke jaku tu ba pengawa endur bejadi pengawa dikena nyaga pengelikun, pengelikun ari penusah angus enggau pengerai pengereja pengawa sereta pengawa endur ngelancharka langgur pengawa mutarka penyalah makai suap, OACP, di Miri. Iya mega meri pengaga ati ngagai Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Main Sarawak ti nyadi opis menteri keterubah mujur ngaga dokumen manual enggau SOP pengelikun enggau pengerai ke nyerangkum semua opis ba menua, Dewan Suarah enggau Kem Belia di serata Sarawak. Iya mega bisi ngemataka program endur nyerahka palan enggau infrastruktur opis menteri iya ngagai Opis Lumba enggau Main Menua Sarawak, SSC. Datuk Abdul Karim ngarapka palan enggau infrastruktur nya semampai dijaga kena meransang orang masuk pengawa lumba enggau main. Beritan tadi ngujung ke ai Iban kitai ke lemai tu begempung kitai nagang pengekai COVID-19. Lalu pekara ke beguna bendar iya nya scan MySejahtera tiap kali ngelawa palan mensia mayuh. Enggau nya aku Stephanie Jeffrey madah kediri mupuk dulu.